Bophelo. Woo! Okay, we. O mamedi motle dumela. Khotso ho seng hona. Ya o dumedisang tsatsing lena ke Thuso wa ha Motaung. Bophelo bo. Ha ke tsamaye ke le mong o seng hona. Ke tsama le morramotale. Khotso ngwaneso. Ka tsatsi lena le leholo letsatsi la botjhaba. Modimo ha be le wena. Wena ya hlokahalletsweng Pepi ho tlaloka ya bolaetsweng ngwana ka sehloho ngwana eo no hopola hore ka tsatsi le leng e tla ba yena ya o patang empa jwalo ka motswadi ke wena ya patang ngwana hae. Ile ka tsoa moya wa ka wa tabo wa bohloko ha ke utlwa ka o hlokahala ha ausi yo ila thunya metse ka mane ka Heilbron empa tupusa sa fumanwa Lesotho ho le lapa lena ke re Pepi ke a tseba ho bohloko. Pepi wena mme le wena ntate ya bolaetsweng ngwana wa hao wa ngwanana. Letsola motho le ka umakatsa. Le ka aka ngwanao la moatametsa. Letsola motho la mmeha molomong. Letsola motho le ka mophopholetsa. Empa qetellong le mmolai ka sehloho. Ha hona motho ya hopolang hore ngwana hae o tla shwela matsong a molekane wa hae. Empa mona ke lefatsheng ho ya etsahala. Bophelo. Yes. Are ke re tsware hanyane ngwana mmekie mabenkeleng ho Lesedi FM ka tsatsi lena le leholo. Tlafaditsweng ka dikarolwana tsa tshireletso shebela haufi ho bobebe ho bona tjhelete ya nnete e shebe o iutlwe o isekamise atametsa tjhelete pela kganya ebe o sheba letshwao la engwe ya diphoofolo tsa the big 5 ho ya ka ho fapana kwa tjhelete utlwa khatiso e phahamisitsweng ya senepe sa madiba o isekamise ho bona Dumela ngwaneso ke a o dumedisa wena Ana Pikoli ya go dumedise nomvula mofokeng ke a bona le wena Reike China bophelo ke wena fela empa batho ha ba tsebe. Amelia Mafika dumela ke a o dumedisa dimpho maimane mmolo wena ntantla motsepe ke a o dumedisa ere ke bela hape ke o dumedise Power le wena Maitu le Lawrence Tumelo ke a le bona hle batho ba batle ke a le bona Molefi ke le shebile hona jwale ke tsama le lona ka jeno jwalo ka ile Sontaha. Kgotsong
Kgotsong ka tsatsi lena. Dumelang. Ke ena buka. Ngwaneso. Oh yes. Oh yeah. Yes. Motho motle ha re nke leeto. Metsotso le 10 le metso e meraro ka morao hora ya borobong. Le hae la Jesu un ke tsebe lokile ho lo Woo! Jesus! Ha! Yay! Hey! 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 Yeah! Hallelujah! Whoa! Whoa! Wena ngwana mme jwalo ka kile ka bua ya wetsweng ke le rulele tsobina pina yena ho tlaloka le tsola motho le sehloho o no sa tsebe hore ka tsatsi le leng o tla bo bitsa morra kapa moradi wa hao mofu ka baka la motho ya entsweng ka setshwantsho sa modimo. Ai! Ha ke tsebe rona banna re entse jwang. Ha ke tsebe rona banna re entse jwang. Letsatsi le letsatsi ho bolawa mosadi. Letsatsi le letsatsi ho betwa mosadi. Ha ke tsebe rona re entse jwang. Wo motho mo tla ithute hore motho ke ntho e nngwe e makatsang. Aish! Ha! Hallelujah! Ebo. Iwotle moshemane. Iwotle motali fihle mabitleng ngwaneso a ko bue le yona. A ko bue le yona o ntshe talente modimo o fileng yona. E ke fihle pelong a tsa mme le ntate ya bolaetsweng ngwana. E ke fihle pelong ya molai.
e fihle pelong ya mmolai, e fihle letsohong la mmolai, e fihle letsohong la motho ya nahanang ho bolaya kajeno. A ko robe masapo ana, bua le yona. Hallelujah. Woo! Wasala riatsama. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ah, yarora jwale mshiman. Do. Hai rore man. Hallelujah. Oh, mudimu motle hakakang. Lenaneo ke la Makgulong a matala. Oh, do. Hai rore mshimane. O bapala base e nngwe jwale mono. E a rora. E a bua. Ho na le moo ke yang teng kajeno. O ske wa leka wa fetwa ke lenaneo lena. Ka tsatsi lena la botjhaba. Ho na le taba ya bohlokwa mpe ke batlang ho fa yona. O keke wa ilebala bophelong ba hao kaofela. Wow. Kile ka utlwa ha Chomina Toko a re ntate a ke sa sepela. Oh, ke tsebe ore ho lokile hulu ya la o le thata ho le bima hore ke re ho lokile empa obane wena morena o so buile hore ke re ho lokile e tla re la ke fihla mo ngwana ka beilweng teng ha ba mpulela ba re tlo mo tsebe ana ke ena na ke tla leka hore ho lokile moya wa ka wa tseba le pelo ya ka ya tseba hore ngwana ka o tla shwella letsohong la motho maikutlo a ka ha ka tseba hore letsoho la motho le sehloho ha lena mohau ngwaneso Tafita o na le tshaba letsoho la motho ke ka ho ka tsatsi le leng Tafita ke ileng a re ho molemo mpe ke wele ya tlentsa hao Jehova ha a re tshware hanyane fela ngwaneso re tshware hanyane re tsebe ho ya mabenkeleng ke nako ya mabenkele nane o lena borra kgwebo ba bangata ba re setse morao haholo o mametse lenaneo la Makgulong a matala ke Sontaha bekeng ha ke o dumedise wena tsholofelo mofolo wena Jetema le wena Matsidiso mo le wena Dr. Mabocha ntumelle ke o dumedise ka mona ka Hillbrow Johannesburg ke bele ke o dumedise le wena Anakleta le wena Mokilaba Sebetwane mo le wena Flora Maine ho molemo re ke mpe kwele diatleng tsa hao Jehova ho ina le re ke wele letsohong la motho letsoho la motho ha lena mohau letsoho la motho ha lena kutlwisiso ha le utlwisisi letsoho la motho ha le tsebe le hore ka nako eo ho koptswang tshwarelo le lokela hore le tshwarele letsoho la motho ha le tsebe le ho tshwarela ke letsoho la motho lewa ke letsoho la motho
ka jeno ho na le mo ke yang teng ka letsatsi lena letsatsi la botjhaba ho na le ntho ke batlang ho qoqela yona ho na le ntho ke batlang ho bua ka yona ke tlo tsamaya le yena Moruti lefu Maine Dr. Maine o itukise monna ha ko sheba metjhining ya ka mona ke a o bona ro so le teng ka jeno re lokela ho tsamaya mmoho ka tsatsi lena le loholo ka tsatsi lena la botjhaba e re hanyane fela ke ema benkeleng ngwaneso amen and amen oh yes sir. Oh yes sir. Oh yeah. Oh yes. Oh ngwaneso ke na le wena ke atla hle. No. Jesus. Yeah. Botle ba modimo wena di modimo tla o lwanela le ha o ka ba o putswa ha e ba jwang modimo tla o lwanela me modimo a ke ka o fantwa e ka odimo ho mahetla o tla o fantwa ile kana mahetla hao o tla o fantwa ile kana ntheka la hao o tla o fantwa ile kana mokokotlo wa hao modimo jwalo amen amen. Monna wa nkgopotsa semi malete o tla etsa ke theole meyogo meshite motale o tla etsa ke lle ha ke batle ho lla wa nkgopotsa moramalete ha roba le ka khotso ha o re Jehova mo tsamaise ngwana hao ya sepela o ke tsela ho no kae ha ke tla tsela no kae na man o mpalami se maqhubu o ntshike kadi ya hata au Jehova mo tsamaise ngwana hao ya sepelanga o tlo mo palamise maqhubuana Rockets Hona le motho eo Jehova motsotsong na senga mo phahamisa hona le motho eo motsotsong na Jehova a mo tshidisa maqhubu a thata a bophelo hona le motho motsotsong ona eo Jehova senga mo atametse ka matsoho a hae ka matsoho a ileng a ratwa ke Dafita ka matsoho a ratwang ke Dafita wena mo mamedi ya batlang o itshela no ka ena ye ntshoa o tlo itshela ka jeno le ha se rasa hao se ka o tsamaela dingaka le ha se rasa hao se ka o tsamaela o tle mo se tsamanteng empa tseba hore ka jeno o tlo itshela no ka ena tseba hore o tlo itshela
le ha se rasa hawa se keke sa robala bosiu se batlana le wena se tsomana le wena le ha se rasa hawa Shapa boy rorisa modimo ka matso wa hao bapala ka yona bapala ka masapo o etsetsa modimo mona ha o etsetse nna yes Joe, le shape motale man. Shape moshemane. E motho mo le mo phela ka mofufutso wa phatla ya hantate. Ha o fufulela jwale o bua le yo. Jesus. Yeah. Wena sera se menka pela motho sutha modimo sa le tenga sutha lengelo ila modimo le sele le tenga sutha lengelo ila modimo le sele le tenga sutha lengelo ila modimo le sele le tenga ngwane swe chisa Hakitsila Up. Ha ke tshware ke tsamelo wena o ntse o bapala hona tlasa lentswe lena la ka ngwaneso metsotso e 29 hona jwale ho le ba ho reng ya leshome mommamedi ka jeno ke tlo bua ka phofolo yo itsebang haholo ke tlo bua ka tau ka jeno Moruti Maine ke tlo bua ka tau ka letsatsi lena le leholo letsatsi la botjhaba
ngwana mme ke bua le wena ya na le depression, ke bua le wena ya na le kgatello e tshosanya maikutlo, ke bua le wena o seng hona yeo kelello ya hae seng e batla ho lahleha, ke bua le wena yeo ka jeno seng moya wa hae o so bile o hana lo mamela mang kapa manga, ke bua le wena o seng hona wena ya seng a hloile mmae hobane o bolellwa hore mmao wa loya, ke bua le wena ya seng a hloile nkgonaye hobane o bolellwa hore nkgonao o a loya, ke bua le wena ngwaneso, ke bua le wena ausi yeo ka matsatsi a mang o fumane ditaba tse seng monate bophelong ba lelapa la hao, ke bua le wena ntate yeo fumana nako nngwe ditaba tse seng monate bophelong ba lelapa la hao. Hona le ntho e kileng ka e bala ka tau jwalo ka ebile e le letsatsi lena la botjhaba ka jeno, he ke Motaung, ke tau le Mofokeng o tla bua ka Bafokeng, le Mosia o tla bua ka Basia, le Mokwena o tla bua ka Bakwena. Khotso, hona le ntho ntate Motale yeo ba buang ka yona ha ba bua ka tau, ba re tau e dula e lapile, ba re dula e lapile, e dula e lapile. Le wena momamedi ke kopa re bophelong ba hao dule o lapile, hobane ha o lapile o a lwana hore kgone o fumana dijo, ha o lapile wa itwanela hore kgone o phela. Tau e dula morung, tau ya utlwisisa hore lefatshe lena leo re phelang ka re ho lona ke moru. Ntate Maine, ha o le ka hara moru ho na le ntho tse ngata tse phelang moo. Ha o le ka hara moru, ha o le ka hara moru, ha o le ka hara moru o lokela ho tseba ho lwana, hobane ho na le diphoofolo tse o lwantshang. Ke ka o tau e tsebang ho lwana, hobane ka hara moru ho na le phoofolo tse sa e batleng tse e lwantshang. Mamela ba reng tau e reng ha e kena ka hara moru, e re ha o le ka hara moru o tsama mefibiliting, o lokela hore o hlole, o lokela hore o hlole. Ha o sa hlole o ipate, ai, ha o sa hlole o ipate, ha o sa hlole o hloleha o hlola ntwa ntate, o tlameha hore o ipate. Ha o sa ipate o tlo moya fala. Ha o le ka hare o lefatshe lena o tsamaya ka hara moru, ho na le motho ya o hloileng ya sa o batleng o dula mokhukhung. A ha o batle bane kgona ho rekela bana ba hao grocery, a ha o batle bane kgona o tla ka mokotla wa tswekere, a ha o batle bane kgona ho reka phofu rekele bana ba o hloile o phela hona le yena mokhukhung moo. A ha o batle lefatshe le jwalo, lefatshe ke moru, me ha o le ka hara moru tau e re ho wena o lokela ho hlola o tsebe ho itwanela ka hara moru. Re mpa ha o hloleha o tla ipata, ha o qeta o ipata fela o tlo moya fala, ho tlo fela ka wena. Tau e tjho jwalo. Jwale phoofolo ena e bitswang tau e re ko o jwetse ka tjeno, ha o ka bala ditaba tsa yona,
ere o tlo o tsebe le wena jwalo ka motho o phela ka hara moru. Mme ka hara moru ona o phelang ona ho na le diphepeng, ho na le dinoa, ho na le dinoa, ho na le diphepeng, ho na le meleko e mengata ka hara moru ona. Empa Tawire ha e bua e re nna hona ka hara moru ona ke ithutile ho itwanela ho tloha bonyaneng ba ka. Ere Tau, nna ka hara moru ona nkeke ka ipata, nna ka hara moru ona nkeke ka moyafala. Le wena ke kopa hore ho be jwalo ho wena. Hara mathata o leng ka hare ho ona, hona lapeng la hao o so lwana le mme, o lwana le ntate. Ke a o kopa ngwaneso, ke a o kopa ngwana mme, o ske wa dumela ho moyafala, o ske wa dumela lore o batla ho nka bophelo ba hao, o ske wa dumela ngwaneso hore o ipate o ikwalle ka kamereng. Ho na le mo o ka fumanang thuso teng. Bothata ke bona wena momamedi bophelong ba motho. Tau ere ha o bala taba tsa yona ba re Tau ere ha ile ka hara bothata e a yema, e a sheba. Ha hlaselwa ke diphiri, e hlaselwa ke phoofolo tse ding, e a yema, e a sheba. Ha e qeta o sheba e nka qeto. Mamela momamedi a kopa o mamele taba tsena. Moruti Maine ke a tseba o dutse le nna. Ba re Tau ha e hlaselwa ke phoofolo tse ding e a yema e shebe. Ho tloha mona e nka qeto. Stepe sa bobedi e nka qeto. Stepe sa boraro e etsa kgetho. Stepeng sa boraro ntate Motale Tau e etsa kgetho. E qala pele sheba mathata yona. Ha e qeta wa sheba e nka qeto. Ha e qeta ho nka qeto e etsa kgetho hore jwale ke etsa jwang. Ntate wa kai o ntate wa kai ba re Tau e sheba maemo. Ha e qeta o sheba maemo e leng ka re ho ona e nka qeto. Ha e qeta o nka qeto e etsa kgetho hore na jwale ya kae e etsa. Le wena ke kopa hore ho be jwalo bophelong ba hao. Sheba maemo ana o leng ka re ho ona hle. A shebe maemo ano ha se ka o tepelletsa, maemo ano ha se ka o tsosa, maemo ano ha se ka o roba, maemo ano ha se ka o sukudisa. Sheba o tla di bona dira tsa hao, o tla se bona sera tsa hao. Ha o qetile o nke qeto, ha o qeta o nka qeto o etsa kgetho. Re tshware hanyane ntate wa ka re ye mabenkeleng. Ya ke re ye mabenkeleng. Amen, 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 amen. Hey Thandi, ha ke ikutlwe hantle le hano la le bosula maoto le maqaqaile a rohile. Ho bonahala hona ke bothata ba sebete le diphio. Eng simple le hore ke hloka ho nka meriana meng hape. Hona dipidisi tse ngata ho ama sebete le diphio. O hloka ho itlhwekisa. Ke ne ke na le bothata ba diurethe tse opang. Ke le ka nka marothodi a Avocal Boldo Sinara le Nefrosolid. Nka e fumana kae Boldo Sinara le Nefrosolid ya ha Avocal? Di-chemisting. Sure, Smart Splendor. Ki bua le lona ba sa fellweng. Di klepa tsa senogonoko. Lona ba dipokotho di sa dupeng. Ha eba o rata double patty, McDonald's nazo meal e tla go seta ka R39.90 fela. Ha eba o motho double cheeseburger, ka go ithatela jalapeno double, ke nako ya hao e. Hobane theko ya tsona e tla go thabisa. Fumana nazo small meal ka R39.90 fela. Bokella di-loyalty points ha o sebedisa My McDonald's app. Nazo!
Sena ke ka mo ke bileng khalala go etsa boholo ba dintho ka nako e nyane eo ke nang le yona ke hloka motlakase o tlatse le ditse maobane ke reka di-shares se ke ntse sa dihoreng tse tharo tse fetileng ke thentile molato wa ka ka voucher ya sobe se ke ntse jwalo mme ke mo lefeletse seshe ka bonna ke tshwaile di-savings goals sa ka tsa 2024 nka bonahala eka ke khalala e kgolo empa ke motho a tlwaelehileng fela na sebetsa sa ka ke sephiri sona ha se sephiri hakalo ke sebedisa fela app ya banka e santse ngata Standard Bank o fane ya dumelletsweng ka molao le ya ngodisitsweng wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mekitlane ho na le melawana le dipehelo. Spot to you re bo malala laotse bo mathula hohle ba nnete re bonkele morohong ke tla o notela re nyaya qoqoqo re thabisa dihoka tops sediba se popotsang ho ya ho ile dipeo tsa spa ntho tse thabisang tse khurisang mpa di sa lebitse ha re thuse ka fela bare how re spa to you re re o la ka lenyora ka pa ka tlala wena ka Go. Yes. Ngwana ke le boa ha re kgonne ho feletsa ntata o ka tlotla lepato la hae le bile letle ka tsela e makatsang o re thusitse ho reka kgomo casket le dinthonyana tse ngatanyana mme ntata o tshwanela ke ntho tse ntle funeral plan e entse dintho di phethahale yo jwale ntata o sa ka iphumolela ka khotso selemong se fetileng re lefile 14.7 billion rand bakeng sa di-claim tse nang le tokelo ka ho godiseya hore Old Mutual has got you covered kgetha cover e tsamaelana le ditlhoko tsa hao ho tloha ka 26 ranta ka kgwedi ho ya ka dilemo tsa hao SMS-a lesedi ho 43181 kapa o bua le moeletsi wa tsa ditjhelete Old Mutual Life Assurance Company SA Limited ke mofani wa tshebeletso tsa ditjhelete le insurance ya bophelo wa semolao ho na le dipehelo. O Jesu ki a uhloka okay uhluluhetswi bapa lina chesa boy Momamedi ke bua ka tau ka jeno ka tsatsi lena la botjhaba mongodi wa buka ena ya ngotseng haholo ka ditau o re mane Turkey ba na le maele a Turkey a re tau e robala pelong ya monna a sebete ntate Maine ke a kgola ho mametse moruti wa ka ba re tau e khona ho robala fela pelong ya monna a sebete tau ha e robale ho lekwala ba re tau ha e no robala pelong ya lekwala ba re tau ha e no robala pelong ya monna tshetsang ke ka ho ha babina ba re lona makwala suthanga ho ye rona ba pelo tse thata ha ba di bina dipolitiki mona ba re makwala tshetshe ba pelo tse thata ba ye pele ha ba bina ba shemane ba tsebang o tshwara morathata ba tsebang o tshwara morerere ba shemane ba tsebang o tshwara morororo ba shemane ba tsebang o tshwara trekere e duang matsong a bona ba re jwale ho tla rona ba pelo tse thata hantle ba re ho tla ya rona ditau mongodi eno hore tau wena ntate dia ha ino robala pelong ya monna yeo leng lekwala monna ya tshabang o shebana le maemo monna ya tshabang o shebana le ntho tse mohlahelanga monna ya tshabang ho lwana dintwa ka ra moruo na o bitswang lefatshe mathekisha a re tau e robala fela pelong ya monna a sebete ke a kopa ngwaneso ho tloa ka jeno ho tloa ka jeno a kobele sebete hle ra ntho tsohle tse o hlahelanga motho o kgona ho kenela ngwana wa kgwedi tse tsheletseng
jwale wena o etswa keng o batla hore o no le matse pelo ya hao ka motho ya khonang ho hlekefetsa ngwana wa 6 months ya khonang ho etsa ntwe jwalo a batla roba pelo ya hao xa isuka uska bapala wena man motho ya khonang ho kenela ngwana ya sa itikanelang a mo kenele nakongwa ba qetele a mo fe ngwana a sa itikanela o ska tshotswa ke motho hle ke a kopa bothateng bo le nkare ho bona dumela hore tau e roba le pelong ya hao dumela hore tau e roba le pelong ya hao ha tswela pele mongodi wa buka ena o re tau ha ile bale hore yona ke mang o re tau ha ile bale wena Moruti Maine hore yona ke mang o re tau le khale ha ile bale hore yona hantlentle ke mang o se ke wa le bala hore wena o mang never forget o se ke wa le bala hore o mang o musiya o motubatsi o se ke wa le bala hore wena o mang hore mokwena o se ke wa le bala hore manga hore mofoke o re tau bophelo le semelo sa yona ha ile bala hore yona ke mang o re sebata sena ha se le bale ha o ka le bala hore mang banna ba bang ba tla bapala ka wena batho ba tla bapala ka wena o tla hloleha o rekela bana ba hao grocery o tla hloleha o rekela bana ba hao dijo o tla hloleha le o ithekela koloi o ntse o shebile batho amen Palinna ntate wa ka a bo etshware hanyane ke a bona ntate o fufuletswe ho hobe o metsi o fufuletswe monna o tla phela ka mofufutso wa phatla ya hae o tla phela ka mofufutso wa phatla ya wa o iketse be ko bane o rorisa morena o rorisa modimo o tsosa momamedi ya wele moyeng hona jwale o phamisa nkgono ya nkelwa ntšhelete ke ngwana hae nna ke ya makala momamedi hore lefatshe mona ebe wena ya dulang a tshwerisa ka tuku e metsi ke miyoko ka bakala motho a khona o tla nkgono wa hae a mo tlele tšhelete ya pension a rahe nkgonae a mo rahele tšhelete ya pension motho o khona ho etsa jwalo pelo ya motho e khona ho etsa jwalo man motho o hloya a dula le wena mokhukhung ha bona o kena ka plastic e tswang mabenkeleng a nkekeng ka bitsa ka mabitso o tlela mosadi wa hao dijo motho wa o hloya o tlela bana ba hao dijo a hao batle o phela ka ditlhare o phela ka motho o jwalo hey ntate Motale wa tsoro mona ke jase ntate Motale mona o lekana mang kapa mang mona ke jase ntate waka athi lehloyo ke dieta mona ke jase lehloyo ke dieta lehloyo le na le size tsena kaofela lehloyo le na le size tsena kaofela utlwa tawireng o tlo mpapalla pina hona jwale ho tlo me fela pele ke ya mabenkeleng utlwa tawireng mona ke bua ka mongodi ya ngotseng ka ditau ya ithutileng diphoofolo tsena tse bitswang ditau utlwa tau ere o mmametse ntate Motale tau ere yona ha ina taba le menahano ya dinku tau ere ha ina taba le menahano ya dinku hobane dinku tsona di a ithulela menku la hore o etsa mosebetsi wa badimo ba ya yutswa nku e ne thula iske yalla jwale ha o ka etsa mosebetsi wa badimo ka tau ha ona motho a tla ya tamela tau ke mangata kena jareteng ya hao ke mangaka kena mbotshabelo man o ruile tau o tlamme tau tlo etsa mokete wa badimo ka tau ha ona motho a tla tamela o re batho ba batla hore o be nku ya o ba khonang ho bapala ka yona jwale tau ire nna nkeke ka ba nku bophelong ba e tshojwalo tau ire ha ke na kelello ya dinku nna
re ha ke na kelelo ya dinkuri ke tla thola ke tla raha kwa ke tla etswa dintho tse etsuwang tau e tsho jwalo e re ha ke le morung ona o ke leng ka re ho ona hona jwale ke tla lwana nke ka moya fala mo mamedi ke tsho jwalo ho wena ya lahletsweng ke tshepo wena ya sa tsebeng hore jwale hona jwale o ya kae hona le mo ke tlo o fa tabengwe hape mona mo a buang hape ka tau ntate wa ka hona le pineng we reng ha ke ibina pelo ka utlwe bohloko e reng ufike kuseni sebethi beqedile ngawe ebusuku afike kuseni azokupha amandla amasha ere hona jwale ke mabenkeleng ngwana mme Reka Kellogg's instant noodles multi-pack 5 tse hlano ka 100 rand. Blossom Epic Spread 25% fat spread tub 1 kg tse tharo ka 78 rand. Selife theko tse fetang theko tsa Boxer. Ke wena he eno o Braimane. Papa e se lokile ke di salad di monate mme Braai master motho ena o nka nako ya hae wa bona monana motho o tla hloka braai pele ho braai ya nnete haiba ho leta se ntho tsa hao o ska wara tshwarisa mono ka di Simba Steakhouse beef flavored chips tsentsha Simba rose with flavor that hallelujah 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 Tshwarelo bareki re na le dipidisi tse phekolang kaofela mafu a masapo mokokotlo o bohloko ho ruruha ha mesifa e bohloko dipidisi tsena di thusa ho qeta bohloko hape ha di o fe mathata ha o di nka ha o na le matshwao ana wena moshanyana o neng ke re o tla ntsetsa lebitso la dipidisi tseo maoto a ka le mangwela o tla bohloko a ntse ke emetse wena o qete lebitso la tsona ke Threshold o tla di fumana chemisteng o wena o fumana le moriana o raba Threshold ke karabo ya masapo le mesifa e bohloko sure smart spread ke bua le lona ba sa fellweng di tlafa tsa senogonoko lona ba dipokotho di sa dipino haeba o rata double patty McDonald's nazo meal e tla go seta ka 39.90 fela haeba o motho a double cheeseburger kapa o ithatela jalapeno double ke nako ya hao gobane theko ya tsona e tla go thabisa fumana nazo small meal ka 39.90 fela bokella di-loyalty points ha o sebedisa my McDonald's app nazo ere mo mamedi ko ba le papatso ena ho ba kgwebong mehleng ena ya technology ho bima ha ho bonolo ha ile hore o ntso o sebedisa mehala ya khale kopana le Nutratel ba o fe mehala ya boemo e tlang le landline number le internet ya mahala e ka sebediswa hohle mo leng teng ka nomoro e molaong a ko letse o fumane lesedi ho 087 236 6640 ke kopa o pheta nomoro hle o ingole fatshe nomoro ke 087 23 66640 kapa wena o ka romela WhatsApp ho 083 2278674 nomoro ke ena hape ya WhatsApp ke 083 2278674 eo ke Nutratel best telecoms simplified 083 2278674 ke Nutratel ewa ufike kuseni sebethi beqedile ngawe ebusuku itempine thonjwana yes ufike kuseni sebethi beqedile ngawe ebusuku aish kuseni utlwairi
ufike kuseni sebethi beqedile ngawe ebusuku afike kuseni nezokupha amandla amasha akwayithware mo hayi man Jesus ehlem man ho morena ehlabana o tla tsosa ntate a sa robetse ay boy iwotle man ishape man ay woo amen ay fike kuseni hey ntate wa ka ke lata ntate Moruti Maine ha ke etsa tjena a ntso e tshwere yona pineo o fike o e bapetse man e re ko bolelle wena mommamedi mongodi yona ya ngotsweng ka tabu ena le maqeba ngwaneswe o nkgopotsa le Joseph D ka mo bapalang ka teng khopotsa mshimano wa dimako ka mane ka Kronstadt Moruti Maine mongodi wa buka ena ore tabu ena le maqeba me e khona ho fodisa ka maqeba ayona ibile khona ho bontsha le maqeba ayona o dibile tau ka maqeba ayona ithuta le mekgwa e meng ya ho lwana ngwaneswe ho wena mommamedi ya leng hae ho wena mommamedi ya leng hae ho wena mommamedi ya dutseng ya leng bohloko maqeba a hao ha fetwe dinaledi tsa hao maqeba ona le ngona ha fetwe dinaledi tsa hao mongodi enwa ore tau e apere maqeba empa ka ona maqebano e khona hore e epile ka ona ha iqetile e rore hape akwe bapale hape Moruti Maine kene khotso Moruti Maine e re ko tshware hantle hanya sebethi baqedile nga websuku afike kuseni ezokupha amandla amasha akwayitshware ngwanes etshware ke nke Maine sebaka ke sa hao mofukeng wa ka khotso ka letsatsi lena le leholo mofukeng amen yeah me a ke tsebe ka paebe ibile kgetho ka pa susumetso amen ore re phumame re mekamekana le phofolo ena tau ntate wa ka mofukeng oba ntate Motaung e batla e kgetha e batla e fapafapana hallelujah le diphofolo tse ding kakata phoka mme ntate Motaung mo tau e leng teng o tsebe hore ho rena matla hallelujah hore tsebe ho itshireletsa ke eleng hore e etsa bonnete ba hore ha e puruma mo e seile meedi teng phofolo ya nngwe le nngwe ha e kena ka kgetho e kena ka kgetho e ke tsamaye le wena ke potolwe ntate Motaung ha phofolo e kena sedika di kwenseng hallelujah e kena ka kgetho jole ha e kena ka kgetho tsela di pedi ho yona ya pele ke hore e tshwanetse e ikemisetse ho lwana
Yes. ba itsebe e tlo tla ihlola ntate Motaung ke mo matlata wa leng teng mme di ngata dintho tseo re ka ra buang ka tsona hoseng hona momamedi lebaka la hore re shebane le Tau ke utlwisa matla hape ho wena. Yes. Isa boikemelo ho wena ko tlisa botsitso ho wena. Yes. Tau ha itebale hore ke mang. Ha itebale Tau, never. Ha ya kena ka ba diphoofolo tse ding. Ha itebale. Ha itebale hore na ke mang. Alala. Ke tsene na momamedi ya ke buang le yena hore na o toropong e fengo motseng o fenna re fe. Kakata. Se ke wa itebala hore na o mang. O seke. O itebala hore na o mang o tsene hore ka nnete o kenya metsi ka moedi. Hallelujah. O itebala hore o mang. O tsebe ke mohlang batho ba tlo bapalla hodima hao. Ntate Motaung hore mongodi ena hore Tau ha itebale. Tau ha itebale. Ha itebale hore na yona ke eng kapa ke mang. Ntate Motaung ka nna ya thapika hodima thaba. Empa ya tseba hore sebaka seo se etseditswe dipudi. Hallelujah. Ya tseba hore ha se mo e tshwanetse hore e nne bapalle teng. Hallelujah. Ntate Motaung Tau ya tseba hore e na le matla. Yona o kile o bona maru a yona. Hallelujah. Wa tseba Tau Ntate Motaung ha o shebile e ke sebeditse puo momamedi ya tla go utlwa. Ha o ka wa sheba dinama tsa yona. Di kene ka hara nthonyana e kang e bonolwananyana tjena. Empa nama tseo dikotsi. Dikotsi. Ha e ka ya dintsha. Yes. O bona ha ile lekisa phoofolo. Namabele ka letsoho e namabele ka loto. E kenya dinama ho yona. E tleng yona mme e sebetse ka mo sebetsa mme o shebe Ntate Motaung Tau e na le leano. Oh yes. Ha e tsamaye ha e tsome jwalo ka sephogophogo. Oh Maine. Leano kapa strategy. Yes. Mme e a dula e emela nako e nepahetseng. Bua hla monna. Ha e tsamaye e phopholetsa e emela nako e nepahetseng. Yes. Hape Tau tlo e bona hore Ntate Motaung ehlile ke ramano kapo ke ramano. E etsa tjena ha phoofolo e ka ya kena mo e batlang. Ya hle. Tau a ke tsebe be mahlo a yona. A na le ntho e thusang ho measure sebaka kapa distance. Bua Maine. Ha e le hole wa fumana e dula fatshe. Ha e dule fatshe ba le hlotse Moruti Maine so le teng. Ya hla o teng. Ha o ka e bona e nana mo ska nagana hore ho fedile. Hallelujah. Ha o ka e bona e nana mo ska nagana e khathetse. Oh yes. O ka e bona e nana mo ska nagana e a hlole. Oh yes. Bothata bo re nang le bona ke ho hana o manama. Hallelujah. Bothata bo re nang le bona ke ho hana ho tlisa time mo phelong ba rona. Oh. Ntate Motaung Tau e tseba time ke kopa ke tshwarele ke tla bona report o sana. Tau e na le timing. Bua Dr. Maine. Ya shebo re na dintho di tshwanetse di etsahale neng ka tsela e jwang. Hape sheba le mofuta wa phoofolo ye tshwanetseng e hlatsele. Ha ke di dintwa fela Tau. Ha e tsamaye kena dintwa fela. Tseba dintwa tsa yona. Hallelujah. Ntate Motaung ke tlo leng tsona modimo ke tlo botsa molomo wa Jehova momamedi ya ntshwarele. Ntaramane ba tla nhlasetse mpane ke a tshepa hore ke tla thusahala. Ntate Motaung ke kopa re shebe dintho tse hlano pele. Ya moruti wa ka. Tau e a tshireletsa. Ke mosebetsi wa yona. Yes. E tshireletsa moedi wa yona. Hallelujah. Ke ka ho tla bona ha e fitla tulong e itseng. Wa bona e etsa sedikadikwe mme ba ntseng dipalo ba tla utlwisisa ke bua ka 360 degree. Oh yes. E potolo ha itse potoloa e tse sia sese wa yona. Yes. Potolo. Hey! Ha e ntse jwalo Ntate Motaung phoofolo ha e fitla. Hey! Kunela. Kakata. Ya utlwa hore teng jwale Tau. Halala. Ya utlwa hore monga sebaka o teng. Oh yes. Mme Ntate Motaung ha ebe e dula le etsiadi mo. Ha hona Tau ye mo e tla kena. Le khale. E tla moana
Somewhere in Wayo. Okanawa ilika we somewhere in Wayo, no pa in Wayo. I ba pa le Motaung. Ya bo be dikiena. Tawi sebeti. Amen. Sebeti sena le sona. Ke so di phofolo tse di ndikatsa bale ya. Sebeti dawo, makotsini nka riski. Yay! Ibona hore ho tswang empa le Tawi be spendo ya bolana spendo ya pilisa. Hallelujah. Ya boraro ke ena. Tawi ke msentso ho mona neng kapane. Amen. Amen. Tsamaya Maine. Empa ska ba tlapela ho. Tsamaya Mofokeng. Wa kena le imayo na batlang. Kakata. Ya bona ke ena ntate Motaung. Tawi tse ba utsuma. Tawi tse ba ho tsuma. Ha itsumele e a tsuma. Hallelujah. Ke a tseba ba di nako tseo Tawi fumana hore ditaba tsa yona di eme jwang mo mamedi re tla ke re bua ka tsona e tsena le bofokodi. Ke re ke di shebe mona dintho tse ntle tseo e nang le tsona. Hallelujah. Ke se tsumi ntate Motaung ya tsoma Tawi. Amen. Amen. Ayele mona letsatsi le be le dikele. Ho sena ntho e etsa. Amen. Amen. Ntate Motaung e re ko bolele e bohlokwa kena mo mamedi ya ke tsebena o mametse o lo kae. Tawi e kgona ho tsoma ka hara difefo. Mamela mona ntate Maine. E tshwara hona teng mo. Mo mamedi ka jeno ke letsatsi la botjhaba. Ke ka ho ka jeno le nna le na le ikgethang le special. Ha ona le nna le tshwanang le lena. Ditshebeletsong tsena kaofela. Re buang ka phofolo ena e bitswang Tau. But re fumane motho ya ngotseng hantle ka Tau. Le ka phokojwe re ka bua ka phokojwe gore ka jeno ke letsatsi la botjhaba mona ha ke bua Mofokeng o mametse a ka bua ka mmutlanyana Mofokeng mosia o mametse a ka bua mokwena o mametse a ka bua ka kwena gore ha e bona sera e se etsang ka hara metsi metsotso e robonga hantle ka mraura ya leshome ke tloa mabenkeleng tate Maine a kontumelle ke fetele mona. Hallelujah. Pina en wiki. Get out, Bomampudi ba ranang ba MTN 8 Orlando Pirates ba re ha ba ikemisetsa ho ngangisana le Stellenbosch FC ikenya ya makgola kgang Delisiona e re baka le ba isang Orlando ke o sulafaletsa bomampudi ibola lethu lo utula bobedi la MTN 8 semi final etsinyamanyengani e tla thulana le Stellies ka sontaga di 24 Loetse ka hore ba re thapama ka kotlo ho SABC 1 le sebeletso ya le FM #we love here we isetswa ka motlotlo ke SABC Sport. For the love of the game. Utlwile o ke modumo wa mabone a tingwang ho fokotsa load shedding. Eskom yo kgothaletsa ho sebedisa motlakase o monyane ka dinako tsohle ka ho tima dintho tsa motlakase le mabone ha o sa di sebedise. Di-charger tsa cell phone, TV le decoder di ntse di sebedisa motlakase le haeba di sa tingwa plug-eng. Haeba kaofela re tima dintho tseo re sa di sebediseng, boiteko ba rona kaofela bo tla fokotsa load shedding. A re tshwarisaneng tabeng ena e le ho fokotsa load shedding. Nako ena yo re hlaselwang ke tshwaetso tse ngata o hloka mokgwa wa ho itshireletsa. Tshepa motswalle ya kopanyang bohlale ba setso le mahlale. Tshepa Promun ena le motswako wa Sutherlandia e thusa mmele ho lwantshana le mahloko le ho thusa ho fola kgahlanong le kokwanahloko le tshwaetso ya bacteria. Promun ena le melemo e ekeditsweng ya selenium le zinc. Fumana dipidisi kapa marothodi ya Promun chemising. Etsa Promun motswalle wa hao bakeng sa bophelo bo botle. Rosalia Tsemane ke a leboa wena Rosalia o dutse le nna o seng hona.
Royal Molapo ke a o bona wena masonta motshweneng o re amen tate Thuso Bob Astereka are Maine wa tsama wena ngwana modimo wena Grace mma o dutse le rona tau ha iqalwe ha bo yona o tshojwalo tisetso ntshekela ke a leboa emong o bile o atameditse bana ba hae ba tlo ithuta ka tau hobane bana tau ba tle ba dule fatshe ba ithute mo mamedi nna ka professione ke teachere mentate Moruti Maine ke Moruti ebile ke Dr. Maine ke monna wa di PhD tse telele masonta motshweneng a ke a leboa mamosa ke a leboa lenaneo lena ha re le hlophisa ebile ke le hlophisa ke hlopse lenaneo lena ka jeno hobane e le letsatsi le leholo la botjhaba hore le rona ba sotho re tsebe hore ka letsatsi lena la botjhaba hona le ntho eo re ka buang ka yona eo re ka ithutang ka yona tlaitlaia dumela wena mamosa mnisi le wena dumela buang Benjamin le wena ke a dumedisa modise wanyane ke a dumedisa mshane swa gore ke na le modisa ke tlabe ke hloka a ko ikgwathe pino ko e bapale fela ore ke na le modisa ke tlabe ke hlokang o tla mona ke tsebe nka Maine Dr. Maine Shapa boy sa tlampa le bophelo mbona me ke tla hlola okay Tsware moramotale tsware Dr. Maine a tswele pele Dr. Maine tswela pele ke motshwere motale tsama metsotso le mehlano ke ya hao kakata Dr. Maine ntate Motaung ke itse ntate Motale o tla nna tsama ile rona ke kile ka ke batla nthwena o e bua Moruti jwalo ka motho ke batla nthona e buang yena mo mamedi a utlo hore ka jeno ha kara di station tsena kaofela ha ona le nnaneo le hlophisitsweng ka botjhaba jolo ka lenaneo la Makgulong a matala leo modimo a le adimileng Thuso Motaung le Moruti Maine empa ka umbrella e kholo ya le CDFM kakata Mofokeng kakata doctor ta o ne re le ntlhenyena re buile dintho tse hlano ore ya sireletsa isibete hape ikemiseditse ho lwana ha o ka kena sebaeng sa yona ra bua re tau hape e tseba ho tsoma ntate Motaung ke itse mohato wa bohlano tau e kgona ho tsoma le ka hara difefo au tau e tsoma le ka hara difefo ha me ya ipuka yona e batla bophelo hallelujah ntate Motaung ba ikhurumeditse tau yona e ka hara mo hallelujah
ha me ya ntse phuka yona e batlana le bophelo ai momamedi ha benyane le mano lena le tlo feta le bua le nna le wena o re ka ba difefo tso kopana le tsona se ke wa sheba difefo tao ya tshebetse fefo kakata empa sheba mo ya teng akanetsa nako tse di re bone tiego e ba teng le tiediso ke wa re shebile difefo re lela difefo re ya ikwasanya ka ra difefo tao e difefo di lokile ke karolo ya bophelo kakata e ba sheba mo tshwanetseng re ya hona teng oh yes sir ntate Motaung ha ina taba re diphoofolo tse ding di reng ka yona ha ina taba Moruti Maine e phete ke miss call ha ina taba hore na diphoofolo tse ding di reng ka yona he tau e jwang banna hore na diphoofolo tse ding di sheba jwang tau e re nna ke a itseba na ke mang Maine hore na e tolotwa jwang tau e re ke bopelletse le bo tau ka hare ho nna hallelujah ha hona motho ya ka nka mohang seo ke leng sona hallelujah o na le momamedi ke tshwanetse ho mo kopa o seng hona ntate Motaung oh yes mo kope man hore na o tolotwa jwang a se lebaka hore na o bua jwang a se lebaka hore o sheba jwang a se lebaka lebaka ke la hore wena wa itseba o tau ntate Motaung re tlo botsa molomo wa Jehova etsa jwalo Moruti re botsa molomo wa Jehova hona le momamedi ya qeta ho kgola taba tse molemo hona jwang o ke tau hallelujah kuna le momamedi ya sale a thotse ntate Motaung o tau rora ntate Motaung ne re pele ke ya bolentsweng la modimo ha ke tsebe hore na o kile wa kopana le setshwantsho sena tshwantsho sena ho hlaha dimelo tse tharo Moruti wa ka dimelong tsena tse tharo ke tla o fa lebitso la setshwantsho ho hlaha o sienwa o lora o sienwa ya habo e tshile o lora ntlo e tshile ntlo ya bo ha e tshile jwale o utlwa lentswe le reng ho yena a bo ya tulong ya itseng hallelujah ho na le motho ya tlang ho fa bohlano hallelujah ba o ka tsosa ntlo ya hao jwa e re ke tshware semelo sena ba ne re bua ka tao hallelujah momamedi hore Moruti Maine ke eng setshwantsho sone the Wizard of the Oz yes sir ntate Motaung ha ba le tseleng ba kopana le tao bua Maine hle monna ngwana nena o tseleng o ile kopana le yena ya tlotla mohlabolla mme o kopana le tau e bua le yena ere ngwana so ke na le mathata ngwana nwa tau e bua nje ye ke jwang are wena ya re ntate Motaung wena ha ke tsebe ke tswa ga mama na ke tseleng hona le mo ke ya wa thusa kwana a tsamane tau yena ha fitla pele kwana motho ena a thusang ha hlaise sefahlego hona le kapteni ena o ka qale o bua fela le bona hallelujah ha bua le tau re ke tseba bothata ba hao o lebetse voice ya hao Maine ha re wena o tau a unoyana puruma hona jwang yes ntate Motaung lentswe la nyoloha ho puruma ha nyoloha yes a ikata ya renta korone e be kgong ya tau ire ho tloa ka jeno o ska ba lebala hore o tau a puruma hona le momamedi ke tshwanetse mo bolella o seng hona o tau ska ba wa dumella ho amua lentswe la hao ke dintho tse ka thoko hallelujah hana hore ditsaba dipuo di o amowe ntho modimo o neileng yona hallelujah o tau puruma ska ba dumella hore lentswe la hao le kgothwa jwalo o tau hallelujah ntate Motaung re se re le bukeng ya diprofobia a ko e tshwara hanyane re ya mabenkeleng Moruti Maine jwalo ka o tseba le wena hore le nnaneo lena borra kgwebo ba ho lona haholo di-Sunday se di tshwana le di-Friday Telkom mane ga se ka data ke tiba letsatsi re charge gore ke ka 20 ranta le ho feta beke le beke ho Telkom prepaid kapa o ingwadisetse kontraka efe kapa efe ya Telkom
re grande hle mokgotsi nahana fela so ithabisa ka di-gigs waya le gape ya meputso e agang di-inverter di-private chef di-holiday di-vouchera tsa mabenkele le tse ding tse ngata bona go na le meqeqekohadi ya meputso ya boleng ba 200 million rand e ka tshwaswang e tlo ba payday disontahamane ha Telkom iketsetse favor joina network ya boleng ba maemo mme be kakapa hlabuleng lena dial *180# and live your monate ho na le melawana le dipehelo. Momamedi ha re ke re fumane bana ba Door security barriers Maria a se a tswile jwale re nakong ena ya selemo empa nnete ke hore botlokotsebe bona budula boleteng botlokotsebe Door e utlisetsa ditheolelo tsa sehla sena tsa selemo theolelo ke ya 10% tse 10 dihlahisweng tsa rona hore kgone ho itshireletsa batho ba 15 ba pele ba tla lefa deposit ba 15 ba pele ba tla lefa deposit ba tla fuwa theolelo enngwe hape ya 5%. Hona le theolelo ya 10% empa ba 15 ba pele ho eketswa 5% ba tla pele ditheolelo tsena di fela mahareng a Mphalane. Nomoro ya bona ke ena e ngole fatshe ke ya Door ena e tlang tshireletsa ka nako tsena 051 432 7070 051 432 7070 re tsebe ho thusa hore o natefelwe ke mebala ya setla sena le selemo o bo sireletsehile o ka khona hore o re etele ha o batla ho ba bona bana ba Door security barriers a koye ho bona number 2 Dennis Pulley ka mane ka New East End Bloemfontein ke number 2 strata ke Dennis Pulley New East End Bloemfontein nomoro ke a ipeta 051 432 7070 Door security barriers le lona bo ra dikgwebo bo mma dikgwebo le ya mengwa ntate Moruti Maine tswela pele ntate Motaung re botsa molomo wa Jehova buka ke ya diprofobia e re ke re qale kgaolong ya 30 le temana re be renke ya 30 empaleng bakeng sa momamedi le nna re qale temane ya 20 le motsoro bo le qepe 548 re bua ka tau ka jeno Moruti wa ka ka botjhaba re kete ka botjhaba hallelujah hallelujah yes sir. Oh yes sir. Oh yeah. Khutla. Yeah. Moruti wa ka. Ke di profobia mang Moruti? Chapter 30 verse 29. Chapter 30 okay ne chapter verse 29 ntho tse tharo di teng tse bohehang ha di tsamaya che dinne tseo metsamao ya tsona e kgatlehang ke tau mohale hara dibata tsohle e sa tshabeng letho le letho ya Moruti wa ka
Hallelujah. Yes. Maqiba. Maine. Yes. Amen. gore tshwana le tau e ba le matla go na le kgwebo ya dintshing gona jwale ya hle ba ba e phagama mongwe wa yena o tshaba go nka risk man tshwana le tau nka riski gobane ga o keke wa nka risk o keke wa fumana mophutso kapa reward tshwana le tau le motau go e bona gore ke tau ga se fela motsamao ke iketso yes ketso tsa tau di a ipaka ntate motau ntse le bukeng ya diprofobea e ya kgabolong re ya 28 re bua o re ke mo re ya ho diprofobia 28 ne 28 verse 1 ke go yona ke ena motho e mobe o abale le a sa phallelwe empa ba lokileng ba iketlile jwalo ka tau e ntjha yena 28 verse 1 Hi man wa paparetsa o ya kwana wa baleya rimpa hoka wa loka o tlo iketla jwalo ka tau ntate motau wa tseba ha ena nako ya hore mutlanyana kapa eng e tshowe o bona dinako tse ding ha ile mohlomong e sehela mutlanyana ha ile ho jalo ho lo fitla ipapalla ka ona beta yo tlwelle hallelujah ha ena nako ba ni iketlile momabedi ba le boiketlo pelong ya hao Maine ska ba ka tshoswa ke phokotsa wa tshoswa ke kolube muru iketle jalo ka tau hallelujah wa bona le ha etsa manda te motau ihlile tau e khotse wa bona ha etsa morai iketlile mme le bo modimo ka lenana o le manda te motau hona le momamedi eo matla ya khutlile ka jeno hona le momamedi ya re ntia le no haka lenana o lena le ntsa ka hape le khutlile yes o re bue ka tau e fa momamedi wa tshebeletso na matla hape o na le momamedi ya utlwileng e kare ka nnete bophelo bo mo hatelletse o timo wa ka hona le momamedi eo dintwa di ne di ruthuta hlong ya hae empa ka jeno lena utlwile hore tau ya lwana tau ya ema tau ina le timing tau ya tseba hore e tlile fatshe e tshwarisitse letho ntate busetsa matla ho rona empa ka o fetisisa kenya tau e kgolo ka hare ho rona ke le morena Jesu tau ya leloko la Juda ebe yena ya phuruma bakeng sa rona re a rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen re le bo ntate Moruti ntate wa e bapala monate pine na re le bo modimo o etse hantle re a leboa hona jwale ke nako ya hore re fe Moruti ntlatseng sebaka ntate Moruti ntlatseng hle
Oh yes. Ako bapale mo. Ngwana mme re a leboa. Ke a leboa ngwane sejwalo ka ke ntse mona ke leboa holo. Wena Bobo Motlhabi ke a leboa. Le wena motsamai ke a leboa. Mapule Mohono le wena Masontaha wena Jacob Mabena re a leboa haholo. Wena Flora le wena Tshepo Moletsani Motaung Sebata re a leboa. Lesi Makasani re a leboa ka lenaneo lena mmoho le wena hore o dule le rona ka jeno. Ntate we modimo a wetse hantle jwale tshwantsolo se di CD tsa hao monna o di sehe batho ba di batle. Amen.